Hagati y'abamenyi korwa ase ward ya Kisii Central Banyakabako rubekana rituko lya rero ase Banyakabako bolia gosiba kwemunugania kubwatakana amono kubaganwa gwechimbebe ase kobwamana Banyakabako bolia ogwatananwa hagati ya location ya Bosongo na Borigo eli ya Boracho elio Banyakababa gwetenera nakanyora omugambye omungao kwanera igoro ye location ekoro Bosongo location etakeire kobaganwa ebeti location ibere chikoba location ekoro kunga Bosongo location ne location yendero kunga Bobaracho location. Previously Bosongo location igo yagatwarire chi sub location chikobwati eyabwate sub location ekoro kwa Bobaracho sub location egatwara Kionganyo sub location egatwara Nyamage sub location egatwara Kisii township na ekaruoro egatwara eyetokorokanga Nyansancha stroke Nyanchwa sub location. Ekele proposal ya rwetu location yebaganu chikamakuruoro chikabaganu enchire kobwati ekabanga Bosongo location echigotigara ne chi sub location chikobwati Nyansancha ebaganu erokunga Nyansancha sub location na Nyanchwa sub location chibe kando igo Bosongo location yaliko chikotwara chi sub location echo chikorokunga Nyansancha sub location, Nyanchwa sub location na township sub location. Na Bobaracho enele twale chi sub location chikobwate sub location yentangani ekorokunga Bobaracho sub location eya kabere ekorokunga Nyamage sub location ne ya gatate ekorokunga Kionganyo sub location. Bono kwelende ya sub location ya bete separated bono twanyorire yani location ekoro Bobaracho location lakini being that kwelende bono emechi boundaries injire chiatakire go create guchinya tutamanye tinga nkichiko ba created buna bono the new proposal ya bete igorogose the proposal twaretere tugoro inga kwelende bono Bosongo location etakeire gotigara negento tokoroka Nyanchwa stroke Nyansancha sub location then totware na Kisii township then totware ne sub location ekorokwa Nyamage sub location na Bobaracho chigotigara na Bobaracho na Kionganyo tokobolinga esababu ningi ebinte bibigo chenjeri